Na mes de junio acaba y tiene el ciudad de Zamboanga, como se llama, el Master Development Plan, donde presentamente da plancha pa el grupo de architect Palafox. Asegun con alcalde Ben Clímaco Salazar. Asegun con Clímaco, por medio de este Master Development Plan, tiene buen plano el ciudad si donde debe el mga establecimiento de negocio, aeropuerto y otro pa ay pone. Dahil con ustedes, dahil Dios ka natin la oportunidad para servir, necesita kita sa man put in place todos sa mga comprehensive planning for the city para tiene master development plan que donde kita ay rol ya el progreso. Asegun con Clímaco, tiene mga grande-grande line of projects el su administración, donde implementa con este na mga siguiente meses. Uno ya que el ponida de un impounding dam, donde ta hacía con este el feasibility study este tiempo. Otro también proyecto amo el ponida de solar energy, asegun pa con Clímaco, donde pone con este adentro na ecozone, como tiene kita el renewable energy na ciudad de Zamboanga. Solar energy ay realisa kita na Freeport na ecozone para usa kita renewable energy sources para na di atong syudad. So these are very important ang projects para kanato na syudad, pero it has to be put into document form, in writing, para tiene ba kita kita o sina baking pa sa tiene kita recipe. Na problema de agua, según con Clímaco, yaman kwento ya ele con el mga dueño de water tankers del mga privado compañía por el posible usada de este mga tankers el water district y distribuye agua na mga lejanos barangay. El USAID del mundo nada del proyecto dale kanatun uno sa el water security. Last week, tiene junta alla na Manila el planning di atun pati kada Dr. Apolinario kay ay estudyar sila el feasibility study para po sa impounding dam and then el rainwater collection. Y todos los mga programa ta para kanaton para tiene kita water security kay mucho gat kita ta afectar por caso de estos falta agua. Gilbert Manuel, Dateline Zamboanga.